Juba üle aasta elavad eestlased surmava koronaviiruse hirmus. Nad pesevad ja desinfitseerivad käsi, kannavad maski ning hoiavad üksteisega hoolega distantsi. Ka valitsus näeb kurja vaeva, et haigusest jagu saada. Viiruse levimise takistamiseks suletakse koole ning toitlustus- ja majutusettevõtteid. Aga see halastamatu viirus ei taltu ja muudkui tapab. Käesoleva graafiku pealt on näha, kui palju on COVID-19 tõttu eestlaste suremus tõust. Töötus. Mis? Need on töötute numbrid. Töötute numbrid? No jaa. Vabandust. Need olid töötute numbrid, aga suremuse numbreid näete siit. Koronaviiruse tõttu on eestlaste suremus hüppeliselt tõusnud ning olukord halveneb iga päevaga.